Mae yna olygfeydd bendigedig i'w cael o ben y mynydd du fel arfer. Nid felly mewn niwl yn anffodus, ond, wrth lwc, nid o ben y mynydd mae'r golygfeydd gorau i'w cael ar ddiwrnod fel hyn. So ges i'n godin yr ardal a jyst yn mwynhau cerdded a dringo. A wedyn ddechreuais i Ogofa 7 mlynedd nôl nawr. O reit. Jyst mynd ardal berffaith amdano fi. Mae cymaint i wneud yn yr ardal, mae cymaint o Ogofa. Mae'n o'r llefydd gorau yn Bryden i Ogofa fan. Ydy, sawl ogof sydd yn yr ardal yma, da felly? Milodd. Milodd? Ie, milodd dros De Cymru. Nod. So mae bach o dringo yn dydyn ni'n neud nawr lan at mynedfa'r Ogof, lle ydych chi weld gari lan y top yna. O ie, ie. A wedyn mae mater gwylo mynd i roi llaw i ni fan hyn. Pryd nath bobl ddarganfod yr Ogof yma am tro cyntaf de? Mae gallu agor yn reiddiol yn 1946 a ath ddoi frawd o Rhydaman i fewn i'r ardal. Collwyd y fynedfa i'r Ogof yn ystod y 50au oherwydd gwaith cloddio'r chwarel cyfagos, cyn cael ei ail ddarganfod yn y 70au hwyr. Ac mae cyrraedd y fynedfa, sydd i fyny llethyr reit serth, yn antur yn ei hun. Gret. Felly, dyma Ogof tu ôl i fi fan hyn. Yn union, ie, dyma'r fynedfa. Mae'n enni Ogof pas jyst tu ôl i chi fan hyn. Ie, ie. So, gallwch chi weld bod e'n eitha gyfyng i ddechrau de. Ma fe? Ond mae fe'n agor lan unwaith ewn i mewn wedyn i'r Ogof wedyn. Pa mor bell mae'n mynd i fewn? So mae'r Ogof 'i hunan yn cysylltu gyda Ogof arall o'r enw Ogof Foel Fawr. Reit. Mae'n bosib mynd mewn trwy'r twll hyn Ie. a dod mas trwy mynedfa arall, ochr arall y mynydd. Pa mor bell mae hwnna? So mae hwnna rhyw 800 metr o hyd. 800 un metr? ochr i'r arall, ie. So Ocê. mae eitha lot. Mae map dyn ni fan hyn o'r Ogof 'i hunan. Ie. Chi'n gweld bod ni'n mynd mewn trwy'r fynedfa hyn fan hyn. Ie. Ddilyn hwn rownd a bydd lot o pethau prydferth tu fewn i fan hyn. O reit. A wedyn wrth gyraeddwn ni fan hyn, Ie. gallwn ni fynd lawr y pitch 'i hunan neu ni'n gallu abseil o lawr i gwylo'r Ogof wedyn ni o myna. Nawn ni fynd i weld? Mewn i fewn. Grêt. Ie. Gi mewn â ni.